ali i dijeliti radost sa svojim navijačima. Tako je bilo, a tako je i danas. Na krilima podrške iz publike lomili su se i najžešći protivnici. U dramatičnim završnicama bijeli su znali izaći pobjednicima, pa je utoliko i proslava trofeja bila veća i draža. Pod legendarnom Murvom rađale su se legende. Treniralo se i pravilo planove, stvarale ekipe, kovale strategije. Bilo lito ili zima, srce nas u polju dvuče, starog placa više nima. Ma se opet isto druga... Tu je izboreni prvi kup 1967. godine. Drukali smo za Hajduka, mlado staro živo cili. Drukali smo za... Tu se, nakon 16 sušnih godina 1971. godine, proslavljalo prvaka, da bi se slavlje prenilo na ulice i ispunilo grad do posljednjeg i najskrovitijeg mjesta. Zvonila su zvona, trubili brodovi, automobili vozili u mimohodu, sve je bilo u pokretu. Vrhovi planina, bila je košulja hajdučkoga sina. Bili su bili vrhovi planina, bila je košulja hajdučkoga sina. La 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 la. U bivšoj državi od prve titule prvaka 1927. godine do posljednjeg osvojenog kupa 1991. godine, neposredno pred osamostaljenje Hrvatske, bijeli su 9 puta osvajali prvenstvo i 9 puta kup. 1941. godine bili su i prvaci Banovine Hrvatske. Bila i prava, stradna je boja, to je simbol majstora s mora. Bila i prava, stradna je boja, to je simbol majstora s mora. La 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 la. Hajduk je i jedna od naših najuspješnijih ekipa na evropskoj nogometnoj sceni. U Splitu su oružje polagale i priznavale nadmoć Hajduka i tako jake ekipe kao što su Hamburger, PSV, Eindhoven, Saint-Étienne, Torino, Stuttgart, Valencija, Metz, Sparta. Čarolija nogometne lopte i u Splitu je pokazala svoje pravo lice u sudarima s evropskim velikanima i na stadionu kraj Stare Plinare i na velebnoj poljudskoj nogometnoj školici. Još jedan gol, dajte momci, sada. Sada Cukro, vi ste neka gol! Bravo, Cukro! Cuker! Posljednji trofej u bivšoj državi, Hajdukovci su lavnim srcem izborili u Beogradu, osvojivši kup. Zajednička slika razdraganih Hajdukovaca dokument je tog trijumfa. Dite, čula sam, još se sićan kaj sad, riči dide mog.
upamti zauvijek da u njima vireni nisu oni kaj mi. I tako dođe dan da mi čovjek dobro znan hoće uzet nju, al mi je ne damo jer ona je dio nas i ostat ćemo tu. Cijeli život živim